Tere siis taas kord minu poolt kõikidele minu vaatajatele ja ka uutele tulijatele. Täna teen ladumise, kus vaatame, mida ilusat on teile lähiajal tulemas. Teen seda 2 grupiga ja gruppide valik on teie ees. Et teen seda siis tarokaartidega ja Lenormandide kaartidega. Ja saate valiku teha siis ise. Kui teil on soov personaalse kaardiladumise järgi, seepärast et see siin on üldine kaardiladumine, mis ei pruugi kõigiga resoneeruda. Kui teil on soov personaalse kaardiladumise järgi, siis võite alati kirjutada. Ja kui teil on soov oma emotsioone puhastama asuda ja soov selle infoga lähemalt tutvuda, selle teadmiste omaandamisega või siis tegelikult need teadmised on teis kõigis juba olemas, aga lihtsalt tuletate meelde läbi siis minu või siis võib-olla ka läbi kellegi teise. Aga kui teil on otseselt minu kaudu soov seda teha, siis võtke minuga ühendust. Et on minu poolt kättesaadavaks tehtud ka see, et te tuletate meelde, kuidas siis oma emotsioone hakata puhastama, seda esmalt sellega nagu justkui tööd tegema, mis on tegelikult imelihtne, kui te selle iga kord nagu liigute selle lihtsusele lähemale. See on nagu minu arust väga-väga lihtne tegelikkuses. Ja kui teil on soov ja huvi, siis võite mulle kirjutada. Ja liigume edasi siit siis selle ladumise juurde, et mida ilusat on lähiajal sinu ellu tulemas, siis vaatame grupp number 1 teie ladumist. Grupp number 1. Mida ilusat on lähiajal sinu ellu tulemas? Siin tundub, et on toimumas mingisugused muutused teie elus ja siin päris kindlasti olete tundmas, mida ilusat on tulemas, olete tundmas sisemist sära. Liigute sellise vabaduse tunde suunas, enesekindluse suunas. Ja siin on väga tugev iseseisvuse energia, mis võib-olla omakorda viib siis sellise väärtuse ja elurõõmu äratundmiseni. Sest ma näen siin, et teile tulemas mingisugust uut inspiratsiooni. Te nagu lähete sisemiselt põlema või tunnete sellist elurõõmu ja et mingisugused ilusad uued algused on nagu justkui teie suunas tulemas. Midagi hakkab nagu justkui sinu sees liikuma. Midagi süttib. Ja see võib olla uus hobi, idee, tunne, inimene, impulss või mis iganes kujul, mis paneb nagu sind taas elama või särama või elusana tundma. Ja sinu sees on nagu sellist nooruslikku sära või nooruslikkust ja sul on soov kogeda ja avastada, rõõmu tunda. Lihtsalt rõõmu tunda oma elust või oma kogemustest. Ja kindlasti on siin sellist mängulisust, vaba ja sütitavat või süütut energiat. Aga te liigute väga jõudsalt sellise iseseisvuse ja rahulolu külluse suunas.
ka eneseväärtustamise. Et eneseväärtustamisest ma olen nagu rääkinud muidu, et eneseväärtustamine on justkui selline, mida inimesed arvavad, et nad peavad nagu jõudma sinna eneseväärtustamisse ja ennast väärtustama, kuigi tegelikult kus see on tulnud, ongi inimesed nagu justkui välja mõtelnud, et selle eneseväärtustamise all võib olla tegelikult väga palju erinevaid emotsioone, mis tuleks tegelikult kehast siis vabastada. Sest väärtus ei ole tegelikult mõõdetav ja kui inimene tunneb ennast mitteväärtuslikuna, siis ta peaks enda jaoks selgeks tegema, mis on üldse väärtus. Väärtus on erinev iga inimese erinev iga inimese vaatenurgast. Iga inimene näeb seda väärtustamist nagu justkui erinevast punktist või tal on erinev vaade selle üle või siis kollektiivselt mingisugune uskumus, et kuidas inimene üldse väärtuslik on või mida ta peab selleks tegema, et seda väärtust hoida. Et selle kaardiga nagu käib selline eneseväärtustamine kaasas, aga eneseväärtustamine on iseenesest mõistetav või ennast väärtuslikuna hoides või pidades endast lugu pidav inimene, see on iseenesest mõistetav, kui te olete armastuse seisundis. Aga igal juhul on tulemas nagu selliseid stabiilsemaid hetki või olukordi, kus te tunnetegi stabiilselt ennast enesekindlamalt ja rahulikumalt. Ja sa ei pea nagu midagi tõestama justkui, vaid saad lihtsalt olla oma väes. Siin võib olla ka mingisugune isiklik saavutus, siin võib-olla tuleb mingisugused uudised, mingisugused liikumised, edasiliikumised, mingisugused pakkumised, ideed, avastamised, millega saab nagu siis enda iseseisvuse ja rahulolu külluse suunas liikuda või seda kasvatada. Igatahes sinu viljad nii-öelda siis küpsevad ja sa saad neid üsna varsti ka nautida ilma surveta. Ja sa tead, kes sa oled. Ja siin on taastumine, isegi kui teil on varasemalt olnud nagu keerulised ajad, siis te taastute sellest ja muutute aina tugevamaks. Sa oled võib-olla olnud väsinud varasemalt või emotsionaalselt ettevaatlik või emotsionaalselt kurnatud olnud. Aga nüüd nagu hakkad nagu justkui vaikselt ärkama. Ja sa oled nagu õppinud võib-olla ka oma piire tunnetama või tundma. Oskad hoida ennast nagu. Ja see toob sulle omakorda sellist omamoodi turvatunnet ja tasakaalu. Ja see kaart siin lõpupoole sauade 9 ütlebki, et sa oled nagu valmis liikumiseks, aga mitte iseenda kaotamiseks või iseennast kaotates, et pane tähele, et see tugevus sinus on, aga siin on väsimusilminguid ka, kas emotsionaalselt või füüsiliselt, olete justkui natuke ettevaatlik, aga teil on tahe ja tugevus ja jõud liikuda edasi, et saavutada endale nii-öelda see turvatsoon. Ja või tasakaal. Aga kui te liiga kaitsesse lähete, et siis te võite siis nagu lükata ära erinevad võimalused, mis teieni avanevad. Aga igal juhul lähiajal kindlasti on sinu ellu tulemas uus sisemine tuli või rõõm.
elust, sündmustest, inimestest, olukordadest, ideedest. Mingisugused võimalused võivad sinuni tulla, mis pakuvad sulle sellist elevust ja rõõmu. Te liigute sellise rahulolu ja enesekülluse suunas. Te naudite ka iseendaga koos olemist, võib-olla peale sellist võib-olla emotsionaalset ja füüsilist või kurnatust, mida te olete võib-olla varasemalt juba läbi elanud siin, et see nagu hakkab vaikselt läbi saama ja te liigute sellise tasakaalukuse poole. Tasakaalustatud või tasakaalukas tugevus ja enesehoidmine justkui on siin. Ja sinu energia kindlasti muutub kergemaks, küpsemaks ja sisemiselt säravamaks. Et sa ei vaja nagu väljapoolt nagu sellist kinnitust hetkel, mis on tulemas teie elus, mis pakub teile seda rõõmu, et sa ei vajagi nagu seda kinnitust väljapoolt. Sa oled kinnitus ise juba iseendale. Ja see on ligitõmbav energia, mis paneb või kutsub teisi ka sinu poole liikuma. Et olete nagu selline ligitõmbav, jah. Ja naudite iseendaga koos olemist. Ja siin on nagu, te liigute sisemise tasakaalu suunas. Ja enesekindluse suunas ja kerguse suunas. Ja siinkohal võib-olla lõpetakski, et selline lühike ülevaade, et mida on siis oodata teile lähiajal, mida ilusat või rõõmustavat on oodata siis lähiajal teile. On siis selline vastus grupp number 1-dele. Minu poolt suured tänud ja vaatamast ja kuulamast ja kohtume juba järgmises videos. Ja grupp number 2, kes valis siis Lenormandi kaardid, vaatame, mida ilusat on teie elus siis lähiajal tulemas või mida te saate kogema lähiajal oma elus. Mida ilusat on tulemas. Grupp number 2. Mida ilusat on tulemas lähiajal? Mida te saate siis kogeda oma elus? Siin te saate päris kindlasti kogeda või kogema sellist asja nagu rahu. Võib-olla ka sügavamat ühendust, mingisugune usaldusteema võib siin olla ja emotsionaalset kindlustunnet võib-olla, mis on siis su poole teel või vaikselt sinu sees juba küpsemas. Aga siin võib tulla või toimuda kellegiga ilus uus sügav side, kes on selline siiras ja heasüdamlik. Võib-olla sõprus, partnerlus, side hingesugulasega võib-olla või mingisugune usaldusväärne tugi, mis toob sellist turvatunnet või sellist lojaalsust, usaldusväärsust. Sinu ellu võib tulla inimene, kellega sa tunned võib-olla sellist tunnet, kus sa võid olla sina ise. Sinus toimub päris kindlasti selline sisemine selgus ja sa oled võib-olla emotsionaalselt üsna pehme ja liigud sellisesse küpsemasse armastuse energiasse. Et miski või keegi toob sinu ellu sellist võib-olla väärtust või harmooniat, rahulolu.
mis ei ole teie jaoks nagu selline pealiskaudne, vaid selline sügavam. Ja see võibki olla südamlik suhe või mõni rahulik koosolemine kellegiga või ka võib-olla selline sisemiselt küpsuse äratundmine või sisemiselt nagu küps, et teil on mingit laadi äratundmine. Ja sa liigud kindlasti stabiilsemasse olukorda, kui võib-olla varasemalt olete olnud. Võib-olla olete olnud tundnud ennast üksildasena või eraldatuna. Või on teil olnud mingisugused keerulised ajad või olete lihtsalt olnud, aga te liigute ikkagi stabiilsemasse kohta, kus te tunnete ennast võib-olla sellise maandatuna ja rahulikuna. Sa võid tunda sellist kodutunnet, sellist, et te olete nagu kodus, kas enda sees või kellegiga koos olles. Võib ka võib-olla tulla reaalselt ka mingisugune kodu loomine ette. Võib-olla loomisega tegelemine või kodu reaalselt nagu liigute nagu kodu suunas või mingisugune koduteema on teil käsil. Loote omale kodu näiteks või koduga seoses on mingi teema. Võib-olla on ees ootamas teid ees sügav vestlus võib-olla perekonnaga. Või te otsite sisemiselt sellist kodutunnet ja te liigutegi sellisesse äratundmisse, et te tunnete seda tunnet. Mingisugune selline kodutunne või selline tekib teis. Kas siis iseenda sees või kellegiga koos. Et kindlasti on tulemas siin rahu, sellist pehmust, leebust ja usaldust. Sinu ellu võib keegi siseneda, kes on sulle nagu lojaalne ja või kes on mitte sulle otseselt, võib ka sulle, aga kes on tegelikult väga lojaalse hinge ja hella hingega. Võib-olla teie olemasolev side muutub kellegiga sügavamaks ja selliseks vaiksemalt armastavamaks. Aga sinu sees kindlasti küpseb selline rahuseisund. Ja sa leiad enda sees või kellegiga koos sellist kodutunnet, mis tekitab sinus kodutunnet. Ilma, et sa peaksid midagi tõestama või otsima kuskilt, midagi väljastpoolt, et see tunne tekib sinus ja sa tunned seda. Kas see on püsiv, jääv, seda me ei tea, aga te tunnete kindlasti seda tunnet. Ja kui on tegemist siin mingisuguse romantilise suhte tekkimisega, siis see ei ole kindlasti tormiline armumine. See on selline vaikne, selline päris kohalolu. Ja siin on midagi siirast ja puhast sündimas, tundmas, olete seda. Te liigute siis tõesti sellisesse tasakaalukamasse kohta, tunnete sügavamaid tundeid, väga ilus kombinatsioon on siin ja te liigute sellise turvatunde või kodutunde, maandatuse tunde suunas ja see võib olla kahtepidi vaadates kas
keegi inimesega koos tekib selline tunne või siis te leiate enda sees selle tunde. Ja see inimene ei pruugi olla just kindlalt romantiline partner. Aga neid tundeid te saate tundma. Et see on väga ilus ja tunded on kindlasti väga nauditavad, mida te saate tundma siis enda elus. Aga minu poolt siit kõik. Loodetavasti saite siit midagi enda jaoks ja suured tänud vaatamast, kuulamast ja kohtume juba järgmises videos. Aitäh!